Satu hujan deras datang, kemudian rumah kita dekat dengan masjid. Mana lebih afdal, kita sholat di rumah ataukah di masjid? Pertama, sholat di rumah rukhsah, keringanan. Datang ke masjid boleh. Kalau ke masjid pada waktu zuhur, habis zuhur tetap hujan, dia jamak di masjid. Kalau dia datang waktu maghrib, ya habis maghrib hujannya masih tetap, dia jamak dengan sholat isya. Loh, kan rumah saya dekat. Mana lebih dekat, rumah kita atau rumah Rasul sallallahu alaihi wasallam? Insyaallah enggak ada rumah kita nempel dengan masjid ya. Ada? Enggak ada. Kalau Rasul keluar rumah masuk masjid, keluar masjid masuk rumah, dia jamak di masjid. Nah, kalau pertanyaannya mana lebih utama? Innallaha yuhibbu an tu'taru khassahu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatahu. Allah itu senang didatangi keringanannya sebagaimana dia benci didatangi kemaksiatannya. Sama dengan masalah tayamum. Tayamum ini adalah rukhsah. Ya, sebagaimana hadis Umar tadi, ya, yang berbarengan dengan sahabat Ammar ibn Yasir. Mimpi basah, keringanan ini para hadirin. Allah senang kalau kita datangi keringanannya sebagaimana dia benci kita datangi kemaksiatannya. Baik, mungkin ada bertanya, loh itu kan zaman dulu belum ada payung. Sekarang sudah banyak payung. Iya, payung itu menaungi yang atas, tapi ada yang menaungi kakinya kena dengan hujan? Tidak ada. Maka di sini apa kata para ulama kita? Allah Azza wa Jalla berfirman, "Wa ma kana rabbuka nasiya." Rabbmu tidak lupa di akhir zaman ada payung. Berarti hukumnya apa? Terus berjalan sampai akhir zaman. Maka ini dalam kaidah para ulama kita mengatakan al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama. Hukum itu mengikuti penyebabnya. Ada sebab, ada hukum. Tak ada sebab, tak ada hukum. Ada hujan, ada keringanan. Tak ada hujan, tidak ada keringanan dalam bab hujan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.